Hello, haino hai lamsogo ani YouTube channel o. Hinkhe tini bo teisa town o thangphio nai ta hwnmale ani bru pla khainani nang tongkha, mokol pori tor tongbai khe eko. Aro camera wngwi bisi sijaya, muktang o khe kotor kotor wng tongkha. Aswkno kunu khe paiya, mwnai bai thanani hin tongo. Eko mwnai khai thang tongo. Hai hin paide. Laijago bo. Hinkhe kisa haini borok naigwna ta. Mind rok fresh khainani nogo tongjak mang chopjak tei wng suka. Asol main khai bru pla khainani no, hwnkhe aro thangtwi khe tamo mungsa mungnwi paijakno naigerana. Watwi bo phaina naitokha, sati bo tujakya, mar wnglainai. Eko masa khe phone bai busy wng tongo. Khe charger ri naigwna oro to tong. Ego oro botola o meter hisab rok kwbangma naithok naithok ri norok paina khe paiphai mano. Ang khe oro ma paiphaijak tamni hinmale town o khe oro ni simi tiksa morogo. Juta dam kom jatna lagi na. Bigra jaba one time no ma kalai. Hobar so thanglai tongo bru pla khainani bagwi. Phaibai ko. Tak tei masa khaijakna ko. Jaga eko mo khaijaknai. Ang o jaga mang khaijak koyo tamo male oro hwnka hwnkhe ani bwkhani motai khe khaibo bo. Je samo motai khai. Kubun jaga hwnkhe baksa kotor baksa chikon ba kuchuk hachai rok phano khai rohor bai hwnkhe oro hwnka hwnkhe ani moton khe khaio hwnka hwnkhe o jaga mang khai paijago ta. Oro je kaile pandani swkang khaijakma se hwnkhe tini town bo phaitwi hwnkhe hokar sobo kisa hapna nango hwnkhe kisa habwi khai thangani hinwi khaijak ta. Ta khe chwng Shakuntala market o hablaijago kha. Frock rok da kaisa se hamjakma manna mankha hwnkhe bo twlang thangani. No college dress paina hwnkhe Radha Rani wngkha o dukano paimano. Monani college dress paina kho. Mogo suti ni. Boro suti ba tor se. Mogo tang khe ma khaini ta. Hwnkhe chwng ta khe nogo sokpailaikha, aswk to kunu tubuliya, paiya hin thangma se, long skirt kaisa tubukha, hwnkhe tei kaisa. Mo khai shirt phano supkha, blouse phano supkha hinwi meter jat twi phaikha, 150 meter omo. Hwnkhe tei Shakuntala ni frock kaisa twi phaikha. Mo khe 650. Aswk no tubu sio. Tei tubuliya.